بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан нугӀзазул бицунеб раздел, бутӀа нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, Рамазан моцӀалъе нугӀхи гьабизе кканани, ай Рамазан моцӀ чӀараб букӀин нахье нугӀхи гьабизе кканани, кӀал ккоялде данде ккун, цо бихьинчи къварагӀунин абун нугӀлъун, чӀужугӀаданги гурин абун, гьединго бихьинавищ, цӀоявищ див лъаларев инсанги гурин абун, зина гьабунин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, гьединго ливатӀ гьабунин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, бихьинчи вукӀине кколин абун ункъо жодоца нугӀхи гьабулел, жодода вихьанин абун гьев, жинца лъугьун гьабулевлъун, балугъалде вахаравги гьев вукӀун вугеб хӀалалъ, гӀакъилавги вукӀун вугеб хӀалалъ, жинцаго тӀасаги бищун букӀун бугеб хӀалалъ, жиндирго доб жоялъул тӀогь пуланай чӀужугӀаданалъул фаржалде жанибе зинаялъул нухалдалъунин абун. Гьединго нехеца цӀалана, боцӀиялъе нугӀхи гьабулеб бугонани, черх бугеб жо букӀа гъоб, яги налъи букӀа гъоб, яги пайда букӀа гъоб, гьединго боцӀиялде къасд гьабулеб жоялъеги нугӀхи гьабулеб бугонани, бича-хиси букӀа, налъи босизе гьав чи гьасде соризавун вукӀанин абун букӀа, бецӀизе кколин абун нугӀхи гьаби букӀа, вакъфу гьабунин абун нугӀхи гьаби букӀа, гьел гурел цогидал мисалабиги нехеца жал цӀаларал. Гьелъие нугӀхи гьабулеб бугонани, кӀиго бихьинчи къварагӀунин абун нугӀ, яги цо бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги къварагӀунин абун, яги цо чиги бихьинчиги цо гьедиги къварагӀунин абун. Амма щибниги жо чӀоларин абун нехеца цӀалана кӀиго чӀужугӀаданалдалъунги гьедиялдалъунги. Гьединго боцӀилъун жиб гьечӀеб, гьединго боцӀиялде къасд гьабулареб жоги, гьелъие нугӀхи гьабулеб бугонани, гьеб чӀезе ккананани, ай шагъирекъеялъул хӀадаби гӀадинаб, жо бикъиялъул гӀадинаб, гьединго инсанасда хурхараб хӀадаби гӀадинаб, рецӀел босизе кьезе кколеб бугин абун, гьединго рогьобаялъул хӀад кьаби гӀадинаб, гьединго ирсалдаса нахъе чӀванин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, хутӀарал ирс босулел чагӀаца дагӀба балеб буго чӀужуялде гъолъул рос хвараб мехалъ, росас гъой еччанин абун, данде жоги кьун, гъолъие ирс босизе щвечӀого букӀинейин абун, гьеб мехалъ нехеца абун букӀана, жакъасеб дарсида цӀализе бугин абун, бачӀине бугин абун, кӀиго бихьинчи гьелъие къварагӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولما يظهر للرجال غالبا كنكاح ورجعة وطلاق منجز أو معلق وفسخ نكاح وبلوغ. Гьединго гьеб жоялъе нугӀхи гьабулеб бугонани, бихьиназде жиб загьирлъулеб гӀемерисеб куц халабун, никахӀ гӀадинаб, ай пуланай чӀужугӀадан гьас ячарайигин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, яги цо-кӀиго цӀар тӀамурайигин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, яги сразуго бихьинабулеб цӀар тӀамураб бугин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, яги цо жоялда хурхинабун цӀар тӀамураб бугин абун нугӀхи гьабунанани, ригьин, магьари биххараб бугин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, гьав чи балугъалда вахарав вугин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, гьелъие нехеца дагь гъоркьа цӀалила кӀиго нугӀ къварагӀунин абун бихьинчийин абун. وعتق وموت وإعسار وإقراض ووكالة وكفالة وشركة ووديعة ووصاية وردة. Гьединго гьав чи тархъарав чи вугин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, гьединго хванин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, гьединго гьав чи мискинчи вугин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, къирад, ай даран гьабизе боцӀи кьун букӀанин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, бачӀараб хайир кӀиязда гьоркьобе кьезе абун, гьелъиеги нугӀхи гьабулеб бугонани, гьединго вакил гьавун вукӀанин абун нугӀхи гьабулеб бугонанани, гьединго нафакъа кьезе абун гъоркьчӀи гьабун гьас букӀанин абун гьединан нугӀхи гьабулеб бугонани, гӀакала боцӀи гьабугин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, цӀунизе гьаб жо гьасда аскӀоб лъун букӀанин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, гьаб жо пуланав чияс васият гьабун букӀанин абун нугӀхи гьабулеб бугонани, Гьав чи исламги тун куфруялде арав вугин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьеб мехалъги кӀиго бихьинчи къварагӀунин абун, иншаллагь, гьабсагӀат нилъее гьеб бачӀина. وانقضاء عدة بأشهر ورؤية هلال غير رمضان وشهادة على شهادة وإقرار بما لا يثبت إلا برجلين. Гьединго чӀужугӀаданалъул моцӀаздалъун гьабулеб гӀида лъугӀанин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, моцӀал рикӀкӀун гӀида гьабулеб бугонаниха. Гьединго Рамазан моцӀ гуреб цогидаб моцӀ бихьанин абун нугӀлъи гьабулеб бугонанани, гьединго нугӀлъи гьабиялде тӀаде нугӀлъи гьабулеб бугонани, кӀиго чияс нугӀлъи гьабуна гьав чиясда тӀад налъи бугин абун. Гьанже гъол кӀиялго чи рикӀкӀад ун вуго, гъоло кӀиялго чияс нугӀлъи гьабунайин абун нугӀлъи гьабизе ккананани, гьединго кӀиго бихьинчи къварагӀунила. Гьединго кӀиго бихьинчиясдалъун гуронани чӀолареб жоялдалъун мукӀурлъанин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьеб мехалъги кӀиго бихьинчи къварагӀунила, ай нилъеца гьабсагӀат рачарал мисалал кӀиго чиясдалъун гуронани жал чӀоларел, гьелдалъун мукӀурлъанин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьеб мехалъги кӀиго бихьинчи къварагӀунила нугӀлъи гьабизе. رجلان لا رجل وامرأتان. Нилъеца рицарал мисалаби, цебесеб дарсида цӀалараб, ай боцӀилъун гьечӀеб жоялде къасд гьабулеб бугонани, хӀадал рукӀа гъол, Аллагьасда хурхараб, гьединго инсанасда хурхараб, гьединго нилъеца жакъасеб дарсида цӀаларал мисалабазеги нугӀлъи гьабулеб бугонани, кӀиго бихьинчи къварагӀунила, цо бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги гурила. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لما روى مالك عن الزهري مضت السنة من رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لا يجوز شهادة النساء في الحدود ولا في النكاح ولا في الطلاق. Щайгурелъила, имам Маликица радияллагьу гӀангьуяс бицараб хӀадисалъе гӀолойила, Зугьри абулев хӀадис бицунев имамасдасан, гьев гьавураб соналъулъ гӀалимзабазул разногласие кколеб буго. Ай 49 соналдасан 53-абилеб соналде щвезегӀан гьижрияб сонал халабун, гьеб заманалда гьев гьавун вукӀанин абун. Гьев хваравги вуго 123-абилеб яги 124-абилеб гьижриялъин хъвалеб буго, нехеца интернеталда поиск кьунанани нехеда гьеб батула. Гьединан Зугьри абулев имамасдасан имам Маликица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила, аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан суннат анила, суннат чӀанила, бегьуларин абун, руччабаца нугӀлъи гьабизе хӀад кьабиялъулъ, хӀад кьабиялда хурхараб жоялъулъ руччабаца нугӀлъи гьабизе бегьуларин абун, гьединго никахӀалда, ай чӀужу ячиналда хурхараб жоялъулъ нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьелъулъги бегьуларин абун, гьединго цӀар тӀамиялъулъги руччабаца нугӀлъи гьабизе бегьуларин абун. وقيس بالمذكورات غيرها مما يشاركها في المعنى. Гьанже гъоб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда жаниб нехеца цӀалараб жалазда, гьениб рехсон араб жалазда борцанила, ай, хӀад кьабиялъулъги, никахӀалъулъги, цӀар тӀамиялъулъги руччабаца нугӀлъи гьабуларин абураб гьелеб рехсараб жоялда борцанила гьеб гореб цогидаб жо. Гьел хӀадисалда жанир рехсараб жоялъулъ жодоца магӀнаялъул рахъалъан гӀахьаллъи гьабулеб. Ай, боцӀилъун гьечӀебщинаб жо я лъагъалдехун магӀнаялъул рахъалъан гӀахьаллъи гьабулила. Нехеца рицарал мисалабиха. Гьелезулъ руччабаца нугӀлъи гьабизе бегьуларин абун, аварагасул хӀадисалда жаниб рехсараб жоялда борцанила цогидал мисалабиги. ولما يظهر للنساء غالبا كولادة وحيض وبكارة. Гьеб жоялъе нугӀлъи гьабулеб бугонанани, гӀемерисеб куцалда жиб руччабазе загьирлъулеб, лъимер гьабиялда релълъун, хӀайз бачӀиналда релълъун, ясгӀадан гьайигин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани гьелда релълъун, وثيابة ورضاع وعيب امرأة تحت ثيابها. Гьединго яслъи тӀаса арай гьайигин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, хахарай йигин абун нугӀлъи гьабулеб бугонанани, яги чӀужугӀаданалда гӀайиб бугин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, амма гъолъул ретӀелалда гъоркь бугеб гъоб гӀайиб. Ай, ретӀелалда гъоркь жиб букӀунеб гӀайиб загьиралда жиб бихьулареб. Гьеб мехалъ щал нугӀзал къваригӀунин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. أربع من النساء أو رجلان أو رجل وامرأتان. Ункъо чӀужугӀадан къваригӀунила гӀемерисеб руччабазе загьирлъулеб жоялдалъун нугӀлъи абулеб бугонанани, нехеца жал рицарал мисалабазе, яги кӀиго бихьинчи къваригӀунила, яги цо бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги къваригӀунила, гьединан гӀемерисеб руччабазе загьирлъулеб жояхъе нугӀлъи абулеб бугонанани. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, لما روى ابن أبي شيبة عن الزهري مضت السنة بأنه يجوز شهادة النساء فيما لا يطلع عليه غيرهن من ولادة النساء وعيوبهن. Щайгурелъила Абу Шайбатил васас бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила нехеца вицарав Зугьри абулев имамасдасан. Гьев кколев вуго Абу Шайбатил вас, Абу Бакр, ГӀабдуллагь, МухӀаммадил вас, гьев МухӀаммадги Абу Шайбатил вас. Жив 159-абилеб гьижриялъ гьавурав, 235-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав гӀалимзабазул цояв ккола гьев, гьединго хӀадис бицунел имамзабазул цоявги кколила гьев. Гьелъ бицунеб буго гъов Зугьри абулев имамасдасан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат анин абун, руччабазе бегьулин абун жодоца нугӀлъи гьабизе, жал горел жинде раккулареб жоялдалъун руччабаца химер гьабиялдасанги, гьединго гьел руччабазда гӀайиб батиялдалъунги. وقيس بذلك غيره ولا يثبت ذلك برجل ويمين. Гьединго гьеб хӀадисалда жаниб бачӀараб ва руччаби горунани жинде раккулареб жо химер гьаби букӀа гъоб, руччабазда гӀайиб бати букӀа гъоб, ай чӀужуялда гӀайиб бати букӀа гъоб, гьелда борцанила цогидаб жо. Ай, нехеца бицараб, гъой, ясгӀаданищ йигей, яги ясгӀадан горейищ йигей, гъолъ хахарал ругищ, гьел киналго гьагъаб хӀадисалда жаниб бачӀараб жоялда борцанила. Гьагъаб чӀоларила, ай, гӀемерисеб куцалда руччабазе жиб загьирлъулеб жо чӀоларила, бихьинчияс нугӀлъи гьабунани цо бихьинчияс гьединго гьедизеги гьеданан. Цо нухалъ гьедиги бихьинчиги горнани нугӀлъи гьабизе гьечӀонани, гьагъал гӀемерисеб куцалда руччабазе загьирлъулеб жоялъулъ нугӀлъи гьабула бугонани, гьелдалъун чӀоларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀакъаб битӀараб жо ккозе, батӀулаб мекъияб жо нехеца жибго тезе, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.